A'r rheswm wedi bod yn special I mi ydy bod Llanw wedi rhoi gobaith I mi am Gymru. O'n I wrth fy modd wastad yn gweld yr ysbryd glân ar waith mewn gwledydd eraill, ond yn anobeithio wrth ddod yn ôl I Gymru yma. Gweld sut mae'r capeli ac ati. Ond ar ôl bod yn Llanw, wel, dwi wedi cael yn synnu I weld gymaint o bobl ifanc yna, a gweld bod yr ysbryd glân ar waith, a bobl ifanc sydd ar dan dros yr Hefengil. A mae hwnna wedi rhoi gobaith newydd I mi, bod Duw ddim wedi'n gadael ni, a bod Duw yn dal yn caru ni, a dal eisiau gwneud rhywbeth newydd yng Nghymru. A mae o'n digwydd, dwi'n gweld bob blwyddyn yn Llanw, dwi'n gweld mwy o arwyddion bod yr ysbryd glân yn plith ni, a mae hynny'n wych. It's the most exciting. Forget Alton Towers, forget skydiving. The most exciting thing to do is to risk your life for Jesus. Mewn ffordd, oedd y bron fel bod Duw di newid yng nghalon ni, tra o'n i yn y coma, tra o'n i yn yr uned gofal dwys. Ac fedrai'm rhoi y teimlad, y profiad yna mewn I eiriau. O'n I dal ddim yn fi'n hun, fel ydw I ŵan, yn y ymenydd, a sut o'n i'n meddwl o felly. Ond oedd y teimlad yma o heddwch a sychder a isio gwybod mwy amdan y Duw ma o'n i'n gwybod oedd wedi'n achub fi a di dod â fi trwy y storm ac oedd mynd I fod efo fi ac yn hynnal I trwy be bynnag oedd I ddod yn ngwellad I wedyn. A dwi'n licio'r hwyl da ni'n gael. Dwi'n licio hwyl a mae yna lot o hwyl I gael yn Llanw. Wel, croeso I Llanw yn fyw o'ch cartrefi. Croeso I chi gyd sydd yn ymuno â ni. Mae yna pobl yma o Caernarfon, pobl o Bala, o Llandysul, o Gaerdydd. Mae'n hyfryd cael bod hefo'n gilydd heno yma dros yr cyfrwng newydd yma falle. Ond mae'n grêt cael ymuno hefo'n gilydd fel teulu Llanw. Jos, sut mae'r wythnosau diwethaf di bod hefo ti? Ti'n mwynhau dy hun yn y fflat yn Gaerdydd? Dwi bod yn wythnosau eitha rhyfedd, mae'n rhaid fi ddeud, Steff. Dy'r fflat, diolch yn siwtio bywyd quarantine yn de. Ond fel na mae gennym ni balcony bach, joio mynd am yr un dro y diwrnod, gwneud y fwyaf ohoni. Da ni'n neud yn oce yn den. Chi guys yn iawn? Da ni'n cadw'n dda yn Llandysul. Mae gen ni mwy o le I chwarae na chi yn y ddinas fawr. Ond
Na, da ni jyst yn falch bod ni'n cael dod at yn gilydd fel yma. Cael addoli Duw, cael gwrando ar air Duw, a cael cymdeithasu, hyd yn oed os mae o jyst yn y comments. Diolch am ymuno hynny. Os ydych chi wedi bod yn dod i Llanw ar hyd y blynyddoedd, neu os ydych chi jyst yn tiwnio mewn a heb syniad beth ydy Llanw, da ni yn dathlu atgyfodiad Iesu. Pob blwyddyn ers 2008. A dyma ni heno am y tro cyntaf dros Facebook a YouTube yn dod i'ch cartrefi chi. Ond yr un nod, dathlu atgyfodiad Iesu gyda'n gilydd. Rwan Jos, ti wedi bod yn dod i Llanw ers 2008. Mae rhaid bod gyda ti atgofion da o cael bod yn Llanw. Be am i ti rhannu un neu ddau efo ni? Steff, fi'n meddwl amdano hwn gynt iawn. Di o ddim yn hawdd, achos mae'n just gymaint onyn nhw, ond na roi highlights list bach i chdi. Yn gyntaf, Llangrannog, y tybognio. Pwy oedd yn mwynhau y tybognio yn Llangrannog? Ond na rhai nutters yn mynd lawr fatha rhes o 4 yn nhw ar unwaith, o'n i'n joio hwnna. A wedyn yn crasio yn y gwylod. Dwi'n cofio, actually, tro yna, o gennych chi'r ski slope hefyd, a nath Sam Edwards, erioed i sgio'n i fywyd o iawn, trio mynd o'r top i lawr, a o'n mwyn gwybod sut i breicio. So'r unig ffordd i stopio o'n taro fewn i'r ffen gwylod. So nes i joio hwnna. Gwych. Bod nôl yn Llangrannog wythnos yma, Jos. Mae'n dda. A wedyn, wel, cei newydd, y Papa John Smart Cars. O'n i'n joio'r Papa John Smart Cars. O hynna'n bethau cool. A wedyn, dwi'n meddwl, mae'n rhyw thema bwyd yn mynd ymlaen rwan. Cricieth, pwy sy'n cofio yr tŷ kebab oedd hefo post office yn rhan o'n efo? Hwna'n amazing. Dwi'n meddwl jyst yn gwneud synwyr y gwbl, ond oedd o'n gweithio. So kebab, post office. Ti'n methu cael kebab a postio llythyr yn yr un sefydliad nyn lle arall yng Nghymru? Na, a oedd o'n wych achos oedd lle oedden ni'n cael ein oedfa ni literally dros y ffordd iddo fo hefyd. So si joio hwnna. Wedyn, bach fwy o ddifri, ond bron iawn pob Llanw, pob blwyddyn, noson ola, gorffen, fel o'n i gweld yn y fideo, yn canu o aid, yr hyfryd wawr ar led, mynd yn acapella. Sa'n byd fel yna, nag oes. Man. Gwych, wel, dyn ni gyd, dwi'n siŵr efo atgofion melys o cael bod hefo'n gilydd yn Llanw. Ond bod ni'n bell i ffwrdd o'n gilydd heno, mae gwahoddiad i ni gyd, i chi gyd, i ni ddod i foli, i ddathlu, i lawenhau gyda'n gilydd. Felly be am i ni ddechrau trwy ganu 2 gan o fawl. A dwi eisiau gweld lluniau a fideos o chi yn dawnsio i'r caneuon yma. Nath ni glywed y can yma gyntaf yn Llanw blwyddyn diwetha pan nath Maze gyflwyno i ni i Dewch Nawr i ddawnsio. Felly, off y soffa, allan o'r gwely, codwch fyny a Dewch Nawr i ddawnsio. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Mae pawb yn dawnsio'n gawen i Dduw. Traed yn dechrau clapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n gawen i Dduw. Pawb yn dawnsio'n gawen i Dduw. Pan dwi yn brif, dwi'n troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n neud bob dydd.
troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n neb bob dydd. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Mae pawb yn dawnsio gaden i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio gaden i Dduw. Mae pawb yn dawnsio gaden i Dduw. Mae pawb yn dawnsio gaden i Dduw. Mae pawb yn dawnsio gaden iddo ef. Hanesyddol yw y dydd, trachwyd angau ti a chi boddi, canon glod Iesu sydd yn fyw. Croes Calfari ar ogof wad, hyd i'r diwedd nillans popeth i'w, llawen hawn Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw ac o llawen hawn, ces i faddegol. O llawen hawn, mae ddeall ganddo ef. Bydd byddai gydag ef. Wrth i'n sefyll ger ei fron, mewn i'r bresenoldeb hyfryd if, fi a Iesu, Iesu Grist a mi. Llawen ddydd heddwch pur, y byd ei boenau'n brysur ddod i ben, canwch glod Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw ac o llawen hawn, ces i faddegol. O llawen hawn, mae ddeall ganddo ef. Bydd byddai gydag ef. Ac o dedfi ddydd sy'n bod, rhon iddo'r glod, am iddo fachub i. Ac o dedfi ddydd sy'n bod, rhon iddo'r glod. Ac o llawen hawn, ces i faddegol. O llawen hawn, mae ddeall ganddo ef. Bydd byddai gydag Helo Llanw, Delyth dwi yn byw ac yn dod o'r Bala. Dwi yn athrawes yn Wrecsam pan dyn ni'n cael gadael y tŷ, a heddiw dwi'n cael y fraint, so jyst rhannu chydig bach efo chi am yn stori ffydd i, am sut dwi wedi dod i nabod yr arglwydd dros yn hun. Felly yn fras, dos i nabod Iesu fel mwy na jyst stori ysgol Sul, cymeriad mewn llyfr pan o'n i yn 14 oed. O'n i wedi bod yn clywed am Dduw sy'n caru fi, am Iesu nath farw drosta i, am berthynas yma o'n i'n gallu cael oedd yn real ac oedd yn fyw drwy pethau fatha clybiau ieuenctid Cristnogol ac cyrsiau ieuenctid.
Wedyn yn yr adeg yma, yn sydyn ac yn andros o dris, nath un o'n arweinydd ieuenctid ni farw. A dwi'n siŵr bod lot yn chi'n cofio'r adeg yma. Dyma chi ddyn oedd yn tystio i ni bod o'n caru Iesu a bod gen o berthynas efo Iesu a bod hynny yn wbeth oedd yn newid pob peth ac oedd o'n wbeth oedd ar gael i ni hefyd. A pan nath o farw, ni'n gweld bod hyn yr un mor wir a pan oedd o'n fyw a pan oedd o'n farw. Oedd ei ffrindiau fo a'i deulu fo hefo'r wybodaeth ar ôl hyn o'n i erioed wedi gweld o'r blaen ac o'n i'n cweit yn gallu deall. Gan bod Duw wedi gyrru ei fab i farw dros ni a bod gen ni wedyn y cyfle yma am berthynas, oedd hyn yn golygu rhywbeth wahanol i Siôn. Oedd hyn yn golygu bod gen fo obaith a bod gen fo fywyd yn y nefoedd. A oedd y gobaith a'r llywennydd oedd yn dod â hyn a yr sicrwydd yma yn drawiadol i fi. Ac yn sydyn, do'n i methu peidio a meddwl am lle o'n i'n sefyll yn hyn. Oedd o'n fater o o'n i'n credu neu ddim. Oedd Iesu'n wir neu ddim. O'n i'n mynd i ddewis cam i fewn i hyn neu ddim. Oeddwn i'n mynd i'r nefoedd neu ddim. Felly heb rili gwybod yn iawn am yr antur o'n i'n cam i fewn i a be o'n i'n gofyn am, nes i edifarhau a nes i rhoi mywyd i'r arglwydd. A diolch i Dduw, dydy ddim jyst yn gadael ni yn y lle yno. Yn dilyn hyn, ges i mynd eithio'n fawr gan pobl yn buddsoddi yn y mywyd i, dysgu o'i airo, a jyst dyfnhau a tyfu yn ffydd. Ond yn anffodus, doedd o ddim cweit mor plain sailing, a hyn ei fi, yn ystod yn haith gyda Duw, dwi'n sicr wedi cael cyfnodau o bellhau, o grwydro, o troi cefn, a gwneud dewisiadau oedd jyst ddim yn dda ar gyfer yng ngherddediad efo'r arglwydd. Ond dwi yn hynod o ddiolchgar bod gen ni arglwydd sydd yn llawn trigaredd ac yn llawn gras a hilioni, a'i bod o'n ffyddlon. Achos drwy hyn i gyd dwi wedi profi Duw hefo'i llaw dros y mywyd i, yn lliwio fi ac yn tynnu fi nôl ato fo. Dwi wedi profi ac yn gallu deitha chi bod gen ni Dduw sydd yn ceisio ni, mae gen ni Dduw sydd yn caru ni ac yn nabod ni mor dda, a mae gen ni Dduw sydd mor raslon. Mae'n caru ni fwy na newn ni byth heiddi, a mae'n caru ni fwy na newn ni byth gallu ennill a cyfiawnhau. A dyma dyn ni'n dathlu dros y pasg yn ded, doedden ni'n mynd heiddi'r rhodd yma. Ac achos fo, mae gen ni fuddugoliaeth yn ei enw fo dros yr unrhwg. Does am gafel arno ni. Dyn ni'n gallu dod yn ôl at yr arglwydd, rhedeg ato fo. Mae'n deud yn y Beibl dydy nath adel y 99 am yr un, a bysa fo'n neud eto. Felly, jyst i gloi, sy'n ni'n hoffi annog chi hefo chydig o adnodau sydd wedi bod yn gysur ac yn fendith i fi yn y dyddiau diwetha. Yr adnodau o Jeremiah 29 ydyn nhw, yn darllen o adnod 11. Fi sy'n gwybod beth wedi cynllunio ar eich cyfer chi, medda'r arglwydd. Dwi'n bwriadu eich bendithio chi, dim gwneud ni wedi chi. Dwi am rhoi dyfodol llawn gobaith i chi. Byddwch yn galw arnau ac yn gweddio, a byddai'n gwrando. Os byddwch chi'n chwilio amdanau o ddifri a holl galon, byddwch chi'n fy ffeindio i. Byddai'n gadael chi ddod o hyd i mi, medda'r arglwydd. Byddai'n rhoi'r cwbl wnaethoch chi golli yn ôl i chi. Byddai'n eich casglu chi nôl o'r holl wledydd nes i yrru chi ffwrdd iddyn nhw. Byddai'n dod â chi adre i'ch gwlad eich hunain. Yn y cyfnod yma sy'n reit ansicr, rwan ac ar hyd yn bywydau, mae gen ni arglwydd sydd yn nabod ni a sydd yn gwrando arno ni. Mae gen o'i law dros dim bywydau ni, mae gen o gynllun i ni, a mae'n deud yma'n hyn dydy bod mae'n gael o bendithio ni a bod hefo ni. Felly dwi'n gweddi yno chi ffeindio cysur yn hyn, fel dwi wedi yn y dyddiau nesaf yma. Cofiwch does dim byd sy'n gallu trechu fo. A bod bendithio chi, a gobeithio gweld chi fian. Hwyl! Wel, diolch yn fawr i ti, Delyth. Mae mor hyfryd pan ni'n dod at i'n gilydd fel criw llanw, clywed am sut mae Duw ar waith y mywydau pobl, yn newid bywydau, yn annog ac yn cysuro, hyd yn oed yn y cyfnod anodd a rhyfedd yma. Diolch Delyth. Mae'n amazing dydy, jyst cael clywed
am y ffordd mae Duw ar waith yn mywydo pobl ar draws Cymru. Mae Delyth yn un o'n ffrindiau gorau i, a mae'n amazing just clywed y stori yna unwaith eto sut ar ei Duw sbio ar ei bywyd hi a just trawsffurio fo'n llwyr. So Delyth, diolch. A rwan, dwi'n excited i gyflwyno un o'n ffrindiau da fi, a wel, un o'n ffrindiau newydd fi, really, yn Meilir Geraint Rhys, otherwise known as Maze. Maze, croeso i Llanw Live. Diolch yn fawr. Mae'n ddiddorol profiad cael bo yma, ond dwi'n falch o cael y cyfle. Dwi'n drist, Dwi'n drist bod ni ddim mewn person, ond mae'n amazing bod ni gallu gwneud hyn dros Zoom, so da ni'n mynd i cael clywed chydig bach o dy hanes ti, chydig bach amdan beth ti'n neud dyddi yma, am yr eglwys yn Ponti, ag hefyd amdan y can newydd sydd wedi ryddhau, oedd ar gyfer Llanw, os dwi'n cofio'n iawn, ond nawn ni symud mlaen yna mewn bach. Ond Meilir, go on, deitha ni bach amdan dy hun. Pwy wyt ti? Ble ti'n dod o? So Meilir Geraint dwi'n dod o Bontypridd, a ers tua 3 mlynedd nawr, dwi wedi bod yn rhedeg gweinidogaeth gerddorol o'r enw Noise Ministries. So be mae hwnna'n edrych fel yw sgwennu caneuon, mynd i capeli gwahanol, yn canu, a mae hwnna drwy'r Saesneg a'r Gymraeg wedyn. So dyna beth dwi'n neud rhan fwyaf nawr. So mae'n adeg, y cyfnod yma yn ddiddorol, achos i bobl sy'n gerddorol neu sy'n neud rhywbeth i wneud gyda'r celfyddydau, mae'n adeg lle dwi'n meddwl bod ni'n gorfod neud mwy, a fel mae'n cyfle i ni really, gallu gwasanaethu pobl gyda caneuon neu celf, neu beth bynnag mae pobl yn neud, fel bod e'n gyfle really da i bendithio pobl gyda be ni'n neud. So, dwi'n trio gweld fel positif mewn un ffordd o leia. So, be mae ti rhannu gyda ni? Be mae bywyd wedi bod yn yr ardal? Sut mae bywyd yr eglwys wedi bod? Sut ydych chi wedi cael cyfleon i wasanaethu a caru y gymuned trwy'r cyfnod, wel, y 3 mis caled yma ydych chi wedi wynebu yn y Rhondda? So, ni jyst yn trio creu cymuned ar-lein, fel trio rhoi negeseuon ar Facebook a stwff pob dydd Sul, a wedyn mwy na hynny jyst trio cadw mewn cysylltiad gyda cymaint o bobl ni'n gallu sydd yn y capel a sy'n gysylltiedig gyda'r capel, jyst i wneud siŵr bod pawb yn iawn, yn enwedig yr henoed a'r pobl falle sy'n byw ar ben ei hun, fel bod e'n bwysig jyst cadw mewn cysylltiad, wneud siŵr bod pawb yn iawn trwy'r cyfnod yma. Ond pethau fel Zoom a fel hyn, a bod ni'n gallu gwneud llanw ar-lein a stwff. Eto, fi'n meddwl bod e'n gyfle i'r capeli sydd falle heb wneud cymaint o stwff fel yna. Ti gorfodi ni i ddefnyddio'r technoleg newydd yma. A ni wedi gweld bod ni'n gallu cyrraedd fwy o bobl, a ni wedi cyrraedd mwy o bobl trwy stwff ar-lein, na fysyn ni just yn y capel. So, eto, mae'n ddiddorol i weld sut mae Duw yn defnyddio'r sefyllfaoedd yma ar gyfer da. So, mae wedi bod yn ddiddorol iawn. Mae wedi bod yn da. Mae hwnna'n gret, achos yn amlwg fel, da ni fod yn sbio ar fel, mae nhw yn dyddiau rhyfedd, mae nhw yn dyddiau anarferol, ond fel mae'r genhadaeth dal i fod yn ddydi, fel mae mission a neges Iesu Grist fel dal i fynd allan, a so mae'n really gret clywed sut ydych chi fel eglwys wedi bod yn ymateb hyn. A wedyn, yn meddwl wedyn amdan dy waith di a dy wenidogaeth di trwy cerddoriaeth, ti wedi bod yn gweld yr cyfnod yma fel cyfle i annog yr eglwys a'i ledaenu neges Iesu Grist, ac yn amlwg mae'r can newydd yma, Hallelujah, mae Crist yn fyw, yn insignificant i heddiw yma, dydy, fel... Mae'n ddiddorol am y gan yma, really, achos nes i sgwennu hi... Mae'n rhaid bod i 2 flynedd yn ôl nawr, neu o gwmpas yr adeg hynny, lle o'n i'n dechrau sgwennu mwy o stwff Cymraeg, just ar ôl cwbl o bobl a gweld yr angen ar gyfer mwy o addoliad newydd, fresh Cymraeg. A neges y gan, really, fi'n meddwl bod yn gallu symio'r neges lan just yn y linell cyntaf. Deffrwch, mae yna reswm i ddathlu.
Achos fi wedi bod i digon o gapeli a gweld digon o gysnogion i weld mae lot yn nhw'n really ddiflas. Ei, just stop fanna, meis. Cofio paid enwi neb. Okay, na i drio, na. Ond fi'n meddwl bod ni gyd yn gallu disgyn mewn i'r agwedd yna o bod ni just yn mynd i'r capel a ni just yn mynd trwy'r motions a mae just y peth ni'n neud a ni just yn gwrando ar y Beibl. Ond pan ni'n meddwl am yr efengil, pan ni wir yn meddwl am be mae Iesu di wneud, bod Iesu di curo marwolaeth, bod wedi curo pechod, bod na fywyd newydd ar gael, bod Iesu wedi dod nôl o farwolaeth a bod wedi dangos pwer dros farwolaeth. Mae hwnna yn cymaint o reswm ei ddathlu. A fi'n meddwl unwaith bod ni wedi clywed yr efengil cymaint o weithiau yn y capeli, mae'n colli dylen ni fod yn really gyffroes, os chi'n gwybod fi'n meddwl, trwy'r amser dros yr efengil. A mae'r gan yma really just yn dweud dod yn ni nôl at yr agwedd yna o fod yn gyffroes a o llawenydd, o gallu really dathlu y ffaith bod Iesu'n fyw a bod bywyd newydd gyda ni, bod Iesu di curo pechod, bod ni'n gallu cael maddeiant. Just yr holl bethau anhygoel yna, just bod ni'n gallu dathlu. So, llunellau fel deffrwch, mae'na reswm i ddathlu, a codwch, mae'na reswm i sefyll. Mae'r gelyn wedi colli'r rwydir, mae'r Crist wedi ennill, a mae hwnna just yn cymaint o reswm i ddathlu. So, fi just yn gobeithio fydd e'n gallu dod â llawenydd i bobl a really just atgoffa ni pa mor anhygoel mae'r efengil pam ni'n meddwl am be mae Iesu ti'n neud. So, gobeithio wrth i ni ganu hwn a gobeithio wrth i capeli ganu'r gan yma, fydd e just yn dod yn ei nôl at rhyfeddod a just llawenydd yr efengil. Mae'n syml, ond eto, mae di newid y mywyd i, mae di newid y bywyd chi, a mae'r pwer gyda'r efengil i newid bywyd unrhyw un sy'n dod at Iesu Grist. So mae hwnna yn reswm i ddathlu, a bod ni'n gallu dweud, Hallelujah, mae Crist yn fyw. Mae hwnna'n wych, Meis. Ni newydd canu ar y dechrau o Llawen Hawn, hanesyddol yw y dydd gan Tim Hughes, a ni wedi bod yn canu fe am byd degawdau, a ni'n meddwl bydde dim un can, byddwn ni'n canu ar wahân i hwnna ar Sul y Pasg pob blwyddyn am gweddill yn bywyd. Ond ti'n gwybod be, Meis, mae Hallelujah yn big tune. Mae ni'n gallu gweld hwn yn ffordd i ni fel eglwys, fel ti'n deud, dathlu yr efengil am blynyddoedd maith i ddod. So ni mor ddiolchgar i ti, am y ffordd ti'n gwasanaethu ni fel yma, y ffordd ti'n annog ni ac yn adeiladu'r eglwys trwy rhyddhau ag ysgrifennu a cyfansoddi fel hyn. A fel nath ni clywed gan Delyth, mae cynlluniau Duw yn wahanol i rhai ni, ond ni gyd yn bwriadu bod yn Llanw, wythnos yma yn Dinbych y Pysgod. O ti a dy dad fod yn arwain ni bore fori mewn oedfa teulu. Ond oedd gen Duw cynlluniau gwahanol a cynlluniau gwell, dyn ni'n credu. So ni'n diolch heno bod ti wedi gallu ymuno â ni. A rwan bod ni'n gallu dathlu gyda ti, gyda'r eglwys ar draws Cymru. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Deffrwch, deffrwch, mae na reswm i ddathlu. Mae ddeiad bob pechod yn enw yr Iesu. Y groes, roedd dy waed i yn llifo. Ond ar y trydydd diwrnod mi godaeth di eto. Mae gen ti bwer dros farwolaeth, yno ti yma ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Codwch, codwch, mae na reswm i sefyll. Mae'r gelyn wedi colli'r ffrwydyr, mae Crist wedi ennill. Y beth, lle roedd
oedd ei gorffefyd gorwedd. Y garreg wedi rolio i ffwrdd i agor drws tragwyddoldeb. Mae gen ti bwyr dros farwolau, yno ti yma ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe ganon ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe ganon ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe ganon ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Diolch Arglwydd bod ni'n gallu dod ata ti ac dy fod ti yn lle saff mewn trwbl. Ac Arglwydd, dwi'n gweddio dros pob person rwan oedd yn mynd i ddod i Llanw, fod yn rhan o Llanw blwyddyn yma. Dwi'n gofyn bydd dy bresenoldeb di yn aros ar pob un ohonyn ni. Arglwydd, neu di'n amddiffynnu, neu di rhoi nerth i ni. Arglwydd, neu di mynd â ni'n ddyfnach gyda ti, fydde'n greiddiau ni yn mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach i fewn i ti. Ac bod ni ddim yn gallu cwrdd gyda'n gilydd yn gorfforol, Arglwydd, neu di wneud rhywbeth newydd yn ein misg, achos rwy ti'n fwy nag unrhyw rhwyster. Arglwydd, felly dwi'n gofyn neu di wneud rhywbeth newydd yn ein bywydau ni. Ac Arglwydd, dyn ni'n codi'n gwlad ni, ger dy fron di, pob person sy'n byw yn ein gwlad ni, pob sefyllfa. A dyn ni'n gofyn Arglwydd, fydd dy deyrnas di yn torri fewn i'n gwlad ni, Arglwydd. Fydd dy ewyllus di yn cael ei wneud fel mae o'n y nefoedd. Dyn ni'n galw lawr dy deyrnas di, Arglwydd, i torri trwodd i fewn i'r sefyllfa yma. Ac Arglwydd, dyn ni'n gofyn fydden ni fel dy bobl di yn cadw'n llyged arna ti. A fydden ni ddim yn edrych jyst tu fewn ac un sefyllfa ni yn bersonol, ond fydden llyged ni yn edrych allan tuag at eraill, Arglwydd, tuag at pobl anghennus, nid jyst yng Nghymru, ond dros y ffin hefyd, Arglwydd. Ac felly, dyn ni yn gofyn am ddoethineb, am y pobl sy'n rheoli'n gwlad ni, fydden nhw yn ddoeth yn eu penderfyniadau nhw, Arglwydd. Ac felly, ein cri, dyn ni'n diolch fod ti hefo ni, fod ti ddim wedi'n gadael ni, a dyn ni'n gofyn fydde ti yn ymyrryd yn y sefyllfa dyn ni yno fo ar hyn o bryd, Arglwydd. Arwain y ffordd, trwy ac allan o'r ochr arall. Yn enw Iesu. Amen. Amazing. Diolch, Neis. A diolch i chi am ymuno â ni. Jos, mae rhai pobl fan hyn yn ameb o'n hyd yn oed yn fyw. Ond, Graves, dwi'n gweld ti, a dwi'n gwybod beth ti'n dweud, a dyn ni yn fyw yma o Llandysul, o Gaerdydd ac o Llanuwchlyn, a dyn ni wrth ein bodd
bod chi wedi ymuno â ni heno yma, dros 150 ohonyn ni. Ddim rhaid i Kelvin gyfri'r cadeiriau heno, achos mae'r statistics I gyd I weld ar y laptop. Ond chwaith ddim angen llawer o gyflwyniad ar ei siaradwr ni heno. Mae o'n un o gymeriadau mawr Llanw. Ie, I rai o'ch chi sydd bod yn Llanw neu'n tiwnio fewn am y tro cyntaf heno yma, da ni'n cael y pleser o groesawu Derek Rhys i'n annog ni trwy agor Gaerdyw efo ni heno. Ie, mae Derek yn byw yn Penlle'r Gaer gyda'i wraig Alaw. Os ydych chi'n meddwl lle mae Penlle'r Gaer, os ydych chi wedi gyrru'r hyd yr M4, Junction 47, tafliad carreg o McDonald's, rhywle fan'na mae Derek a Alaw yn byw hefo'i plant Elliw, Cadi ag Eben bach. Mae Derek ag Alaw wedi plannu Eglwys Gomer yn Abertawe, a mae o'n weinidog yn Seion Wen Arlwydd hefyd. Dwi'n clywed hefyd, Steff, bod Derek a'i deulu ddim jyst yn byw yna, ond hefyd mae yna Jack Dawes yn byw yna. A mae Derek ar hyn o bryd yn cael problemau efo Jack Dawes. Mae pawb yn gweld ar Twitter ar hyn o bryd. So gobeithio Derek ti wedi sortio hynna allan. Ond go iawn, mae Derek yn ffrind da I ni, mae'n ffrind da I Llanw, mae'n caru Iesu, a mae'n arbennig o dda yn rhannu newyddion Iesu Grist. Mae gen o real ddawn I wneud hynna, felly mae o'n fraint cael dy groesawu di Derek, a da ni yn gweddio bydd Duw yn agor ein clustia ni I rando ac agor ein calonna ni I ymateb I Iesu heno yma trwy air. Amen. Mae hwn yn atgoffa fi o bregethu yn Llanw 2016. O'n I yn criciaeth ar y llwyfan ac oedd gymaint o oleiadau yn yngwyneb I, o'n I ddim yn gallu gweld unrhyw beth heb sôn am unrhyw un. Wel, mewn gwirionedd, o'n I yn gallu gweld un person, Hugh Powell Davies, yn y res flaen, yn gwenu arno fi neis y cael fi trwodd. Ond, dim ond fi sy'n ma heno, dim hyd yn oed Hugh Powell Davies I helpu fi mas. Just fi a'r camera a'r wal. Ond mae'n hyfryd I fod gyda chi, mae'n hyfryd I bod yn eich cartrefi chi. Falle bod fi yn y gegin, lle yn stafell fyw, mas yn yr ardd hyd yn oed, ond gobeithio bod fi ddim mewn un tŷ haf, yn dyma. Llanw 2020, the Llanw that never happened, ond am y fideo yma. Wel, fi'n siŵr bod ni'n methu'n gilydd. Dwi'n gutted bod fi ddim mewn carafan moethus draw yn Kiln Park, ond neges bach I pwyllgor Llanw. Newch yn siŵr bod chi'n rhoi y slot I Martin Geraint eto blwyddyn nesaf. Gobeithio bod chi'n ymdopi gyda cael eich cloi lawr, y lockdown, a mae'n gymysgedd rhyfedd nag yw o pryder, poeni am y feirws yma, dysgu sut I defnyddio technoleg newydd, dwi ddim wedi defnyddio o'r blaen, a just cael llwyth o amser ychwanegol o gwmpas y tŷ. Mae yna bethau sydd yn neis am fod adre'n does. Mae'r plant wrth ei bodd, ond mae yna perygl o fynd yn ddiog, ac mae yna'r profiad real iawn o becso, o bryderu go iawn, o orbryderu hyd yn oed, am beth sy'n mynd ymlaen yn y byd. Mae'n teimlo fel dylswn ni cael fwy o amser nag erioed I ymlacio a gorffwys. Ac os chi heb blant yn y tŷ, wel, so'n siŵr beth chi'n neud trwy'r dydd. I ni, rei ohono ni sy'n rieni, ni wedi troi mewn I Bible Belt homeschoolers. I ni'n mynd trwy 6 print cartridge y dydd, jyst yn printio taflenni lliwio di-ddiwedd. Ond falle bod chi'n teimlo bod gyda chi llwyth o amser, lot fwy o amser o gwmpas y tŷ. Mae'n teimlo fel dylswn ni cael mwy o orffwys nag erioed o'r blaen. Ond bod gyda ni'r cyfle I orffwys, mae'r awydd I orffwys, a mae'r gallu I orffwys yn rhywbeth arall eto. Mae rei ohono ni'n teimlo'n fwy flinedig nag arfer.
A rai yn colli motivation yn llwyr wrth i'r dyddiau dechrau mergio mewn i un. Hyd yn oed pan ni'n cysgu, ni'n ffindio'n hunain yn cael y breuddwydion mwyaf rhyfedd yn ein cwsg. Fi am mynd i feddwl am un adnod heno. Just un. Fel mae rhai ohonoch chi yn gwybod, mae Capel Gomer wedi bod yn rhoi adnod y dydd, fideo adnod y dydd ar Facebook, a mae pob un ohonyn nhw yn dod o lyfr y Salmau. A diwrnod o blaen, oedd e'n tro fi i roi fideo lan, falle nath rhai ohonoch chi gweld e. Ac o'n i'n darllen Salm 3, a nes i ddod ar draws adnod 5, a nath e just sefyll mas. Chi'n mor weithio mae adnod just yn sefyll mas, ac oedd e'n teimlo yn berthnasol iawn. Dyma fe, Dafydd sy'n ysgrifennu. Dwi wedi gallu gorwedd i lawr, cysgu a deffro, am fod yr arglwydd yn gofalu amdana i. Salm 3, adnod 5. Dwi wedi gallu gorwedd i lawr, cysgu a deffro, am fod yr arglwydd yn gofalu amdana i. Pan chi'n gorwedd i lawr ar hyn o bryd, os gyda chi tawelwch meddwl, os gyda chi heddwch, ydych chi'n ffindio cwsg yn rhwydd? Ac ydy deffro a chofio'r sefyllfa, ydy hwnna'n dechrau mynd yn feichus? Mae Dafydd yn gallu gorwedd lawr, cysgu a deffro am un reswm y fynd dweud, am fod yr arglwydd yn gofalu amdano. Mae'n gwirionedd syml, ond mae'n gwirionedd enfawr pwysig. Falle bod e'n swnio fel rhywbeth rhwydd i weid. Mae un o'r pethau yna ni jyst yn taflu o gwmpas. Mae Duw yn gofalu amdana i. Wrth gwrs, ni'n canu fe mewn caneuon plant. Mae Duw yn gofalu amdana ni. Ond pan ni'n meddwl am hwnna, mae'n gwirionedd enfawr. Mae'n gwirionedd sydd yn newid ein bywydau, a mae Dafydd wedi sylweddoli hynny. Felly bod e'n swnio fel peth rhwydd i frenin mewn palas gallu ddweud, wel, dwi'n gallu gorwedd lawr, dwi'n gallu cysgu, dwi'n gallu deffro, achos mae Duw yn gofalu amdana i. Ond sylwch, os chi'n edrych yn y Beibl, mae yna nodyn bach ar ben y salm, ar ben Salm 3, sydd yn dweud salm gan Dafydd pan oedd yn ffoi oddi wrth ei fab Absalom. Doedd Dafydd ddim yn y palas pan sgwennodd e'r salm yma. Doedd Dafydd ddim yna yn ei dŷ moethus gyda'i weision i gyd. Oedd Dafydd yn cuddio, oedd Dafydd yn ffoi. Mae'r brenin Dafydd awdur Salm 3 on the run. Mae yna byddin ar ei ôl, eisiau ei ladde, ac mae fe'n ofni am ei fywyd. Dyna cyd-destun yr adnod yma, yr adnod i ni'n edrych arno heno. Ond sylwch pwy sy'n arwain y gwrthryfel. Ei fab, Absalom. Mae yna perygl real iawn i'w fywyd. Ond hefyd, dychmygwch sut mae'r peth yn mesio gyda'i ben. Mae ei fab ar ei ôl e. Mae ei fab wedi frydychu fe'n llwyr. Mae'r sefyllfa yn blic. Dwi ddim eisiau dweud mae dyma'n sefyllfa ni. Does ddim byddin ar ein ôl ni. Dyw ein plant ni ddim wedi ein bradychu ni. Ond yn y sefyllfa ni'n ffindio yn hunain, ynddo ni yn gallu teimlo tipyn bach fel bod rhywbeth ar ein holau ni. Mae yna rhyw ansicrwydd yn does. Mae yna pryder, mae yna anxiety yn o'n ni, ond hefyd yn ein
cymdeithas ni. Yn y sefyllfa yma, yn ei sefyllfa fe, mae Dafydd yn datgan, dwi wedi gallu gorwedd i lawr, cysgu a deffro, am fod yr arglwydd yn gofalu amdana i. Mae Dafydd yn gwybod ni fydd Absalom yn llwyddo i gael gwared arno fe, oherwydd mae Duw wedi penderfynu mae Dafydd yw y brenin. Hynny yw, fe sydd wedi eneinio i fod yn frenin. Dyna beth mae Duw eisiau ac wedi addo. Felly dyma bydd yn digwydd. Beth mae Dafydd yn neud yw ffindio cysur mewn addewidion Duw ar ei fywyd. Beth mae Dafydd yn neud yw dal yn dyn yn addewidion Duw. A dyma beth bydd yn galluogi ni i orwedd, i gysgu ac i wynebu'r diwrnod nesaf. Wrth i ni gofio addewidion Duw. Wrth i ni dal yn dyn yn addewidion Duw. Yr hen ddywediad yw tynnu a raffau addewidion Duw. Wrth i ni wneud hynny, bydd ni'n gallu gorwedd lawr, cysgu a gwynebu'r diwrnod nesaf. Os wneud i gyffesu a thwyfysau, Iesu ydy'r arglwydd, a chredu yn dy galon fod Duw wedi godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw, cei dy achub a ddewid. Bydd pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub a ddewid i ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad e. Dydy marwolaeth ddim yn gallu. Na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni, y Meseia, Iesu Grist, a ddewid. Ac drychwch trwy'ch Beiblau, mae llawn addewidion fel yna. Beth sy'n mynd i helpu ni orwedd lawr, i gysgu a gwynebu'r diwrnod nesaf sydd i ddod? Y ffaith ein bod ni yn saff yng Nghrist. Ei addewidion e. Y ffaith ein bod ni yn saff yng Nghrist. Nawr, so moyn chi cam ddeall beth i fi'n dweud. So i'n dweud ein bod ni fel Cristnogion yn osgoi y feirws a bod reality y sefyllfa meddygol yn wahanol i ni nag yw e i unrhyw un arall. Ond beth i fi yn dweud yw mae gyda ni addewid sydd yn hyd yn oed yn fwy na hynny. Sydd hyd yn oed yn fwy na hynny i gyd. Beth bynnag sy'n dod, beth bynnag sy'n ein gwynebu ni, does na ddim byd sy'n gallu gwahanu ni o Duw. Does dim byd sy'n gallu'n tynnu ni o'i gariad e. Does dim byd sy'n gallu stopio ni rhag profi cariad Duw, rhag bod mewn perthynas gyda Duw. Dim un sefyllfa, mae'r adnod yn dweud. Dim un profiad yn ein bywydau, dim byd yn y bydysawd, ddim hyd yn oed marwolaeth. Dim byd yn ein gwahanu ni. Dim byd yn tynnu ni mas o berthynas gyda Duw. Nawr ac am byth, am dragwyddoldeb. Gall y Cristion wybod, os yw'r feirws yma yn fy nghymryd i fori, bydd popeth yn iawn. Byddai gyda Duw, fel dwi gyda Duw heddi. Byddai gyda fe fori. Byddai gyda fe sdim ots am sut mae'r sefyllfa. Mae'r Cristion yn gallu gwynebu pob sefyllfa hyd yn oed marwolaeth yn gwybod mae gennau bywyd tragwyddol yn niw. A falle mae hwn yn swnio'n
eithafol. Falle ywch chi'n meddwl, sy'n gobeithio bydd y Derek yn dweud cwpl o jokes i ni heno. Falle bod siarad fel hyn yn swnio'n eithafol. Ond dyma'n reality ni ar hyn o bryd. Dyma'n profiad ni ar hyn o bryd. Ac os dyn ni ddim yn lleisio ein hofnau ni, os dyn ni ddim yn siarad yn real am ein sefyllfa ni, dyn ni ddim yn gallu siarad gobaith i fewn i'n sefyllfa ni chwaith. Dyma reality y Cristion. Bydd bynnag sy'n digwydd, dwi'n saff yn niw. Dwi'n saff yn ei ddwylo fe. Fi'n saff mewn perthynas gyda fe. Dwi'n iawn gyda Duw nawr ac am byth. Gorweddwch lawr heno gan gofiwch bod chi'n saff yn niw. Cysgwch yn drwm heno oherwydd chi'n saff yn niw. Deffrwch yn y bore barod am ddiwrnod arall gan wybod eich bod chi'n saff yn nwylo Duw. Dyma'r gwirionedd, dyma'ch reality chi, dyma'ch gobaith chi. Dyma mae Duw wedi addo i chi. Falle chi'n gwrando i'r neges yma heno, a chi ddim wedi profi'r gobaith i ni'n sôn amdano. Falle chi yn gwrando a chi'n meddwl dwi ddim wedi profi'r gobaith yma sy'n cael ei rannu. Falle chi ddim yn siŵr beth byddai'n digwydd os ych chi'n gwynebu'r feirws yma fory. Falle chi ddim yn gwybod beth yw i gysgu yn saff yn addewidion Duw. Yn saff yn o fe. Yn saff beth bynnag sydd yn eich gwynebu chi. Falle bod chi ddim wedi profi perthynas gyda Duw. Wel, dyma'ch cyfle chi. Mae Duw gyda ni sydd yn ein caru ni ac am i ni ddod ato fe a bod yn saff. Ein nabod a threulio tragwyddoldeb gydag ef. Oedd eisiau hynny gymaint nath y danfon ei fab i'r byd i fyw, ond hefyd i farw drosto ni gan cymryd popeth ni wedi wneud sydd yn dod rhyngtho ni a Duw, trwy clirio hwnna mas o'r ffordd a wneud ffordd i ni gallu nabod ein Duw. Wneud ffordd i ni gallu cael perthynas gyda Duw, bod yn saff yn niw. Os dim rhaid i chi aros tan mae'r adeiladau eglwysig yn ail agor. Os dim eisiau chi aros tan mae popeth up and going unwaith eto. Lle bynnag ydych chi yn eich gegin, yn eich lolfa. Mae cyfle gyda chi i ddod i nabod ein Duw ni heno. Mae cyfle gyda chi i ddod yn saff yn niw heno. Wrth i ni derbyn ei faddeuant Maddeuant sydd ar gael i ni oherwydd ath Iesu i'r groes a dod nôl yn fyw mwyn ein maddau ni. I ni'n dod yn un o blant Duw, yn un o deulu Duw, i ni yn dod ac i ni'n profi ei gariad Cariad sydd ddim yn gallu cael ei gymryd off ni gan unrhyw beth, unrhyw sefyllfa. Beth am i chi dod o'i flaen y heno a gofyn iddo fe am faddeuant? Gweddio Duw neu di faddau i fi. Mae gennym ni Duw sy'n hoff o faddau bai. Wrth i chi wneud hynny, bydd chi'n profi beth yw i fod yn saff yn niw. Bydd chi'n profi heno beth yw ei gysgu yn saff yn ei addewidion ef. Bydd chi'n deffro fori yn gwynebu diwrnod gwahanol achos chi nawr yn nwylo Duw. Heno wrth i ni orwedd lawr. Dwi'n gobeithio ac yn gweddio bydd pawb sydd yn gwylio yn gorwedd lawr ac yn cwympo i gysgu yn y gwybodaeth bod ni'n saff yn niw. Bod e'n gofalu amdano ni. Bod e yna i'w blant a bod ni'n saff yn o fe. Felly cysgwch yn dawel.
a deffrwch yn ddiogel, yn barod i wynebu diwrnod arall. Gen i weddio. Duw, ni'n diolch i ti am dy air. Ni'n diolch bod dy air di bod e mor hen yn siarad mewn i'n bywydau mewn i'n sefyllfaoedd ni heddi. Helpa ni oroedd lawr. Helpa ni gysgu. Helpa ni ddeffro gan wybod bod ti yn gofalu amdano ni. Diolch Arglwydd yn denw di. Amen. plyga pob un glin o'i flaen ef. Dyna ffordd gwych i ni orffen heno. A dwi jyst eisiau diolch i chi gyd am ymuno â ni.
Diolch arbennig i pawb sydd wedi cymryd rhan yn ein oedfan i heno. Diolch i Delyth, diolch i Mays, diolch i Anna, diolch i Derek, diolch i Criw Caersalem. Dir am gyfarwyddo Llanuwchlyn, a diolch i chi am ymuno â ni. Ie, a guys, rwan, so fo ddim yn llanw na heb fod ni'n mynd fewn i'r arol oriau. Ni wedi cael arol oriau legendary yn y gorffennol, ond da ni erioed wedi cael quiz dros Zoom na ddo. So, handi 8, da ni nôl yma, fydd na link newydd yn cael ei rannu hefo chi, a fydden ni gyd yn ymuno mewn quiz anferth a'n gilydd. Mwynhau gweld gwynebau'n gilydd, mwynhau bach o banter hefyd. Ond y gyntaf, gyda chi amser i roi plant bach i gwely, amser pigo paned fyny, a wedyn o'n i weld chi am handi 8. So, Steph, I just pasio'r paned ma draw i chdi mama. O, diolch, Jos. Briliant. Handi 8. Gweld chi yna. Paned dda, Jos, chwarae teg. Diolch yn fawr, na ni weld chi'n fuan iawn, gobeithio mewn hanner awr ar y quiz. Nos da.